A Boston Babe was never meant to make me cry. Like, I genuinely didn't think that I'd be crying at all. It was... Hey everyone, welcome back to my channel. Thank you so much for joining me. We are watching A Boston Babe. We are on episode 8 today, I think. I don't remember what happened last episode. I don't remember what happened last episode. Everyone knows now, but they're still kind of denying it, right? I don't remember. How can I not remember? I watched it literally a week ago. Anyway, I also wanted to say Happy Pride Month, everyone. Obviously, my channel is like LGBT themed, sort of. We watch BL. It's a BL reaction channel, so yeah. So I thought that I would celebrate Pride Month with some Pride-themed makeup looks. I mean, it's not coming across all that well on camera, but I do have a Pride-themed makeup look. I am aiming to be doing one for most of my videos that are going live in June. So I wanted to say Happy Pride Month to everyone, and let's just get into the video. สวัสดีครับทุกคน Cutie โรงแรมมาฝากนะครับ โอ้ยกราบค่ะบอส แบ่งกันทานนะครับ ได้ค่ะ อันนี้ของคุณ Special delivery. ขอบคุณครับ ตาคุณบวมอ่ะ เฮ้ย อย่ามือไปจับ มือคุณไปทำอะไรมาบ้างไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวอักเสบแล้วจะไปกันใหญ่ They're fucking terrible at hiding this. Like, you have phones. Just fucking text him. Because you can't have a conversation. Like, neither of you are capable of having a sneaky conversation. I mean, you know that everyone knows. Everyone knows. Both of you know that everyone knows. Why are you still hiding it? I suppose there's other people in the office that possibly don't know. We only know that... Still don't know her name? We only know that the female colleague and Jack know. But... Oh... ตาบวมจริงด้วยบอส อย่าไปจับ อย่าไปจับ เดี๋ยวไปพักที่ห้องบอสปวดตา ปวดตา Why is Jack looking like that? Like, Jack knows. What do you mean Jack knows? He's just waiting for Shed to tell him, isn't he? I was gonna be like, I was thinking, what the fuck is up? Like, what's wrong with him? I remember now. Toop blew up at him and was like, how dare you? I thought that you loved my sister. Your sister's been dead for how many years? Like, you're expecting him to, like, never fall in love again. You're expecting him to live his whole life alone. What the fuck? It's not like your sister just died a month ago. Or, like, it's not like your sister's still alive. Like, not to be really blunt about it, but he has every right to move on. รอเขาอารมณ์เย็นกว่านี้ก่อน แล้วคุณค่อยโทรไปใหม่จะดีกว่านะ I mean, at the rate that Toop's going, he's gonna get in some serious trouble before he cools ขอ down. อุ้มงานแป๊บนึงได้ไหมอะ Of course you can. อนุมัติครับ Oh. งั้น ถ้าบอสขาชา เดี๋ยวตื่นมาผมนวดคืนให้นะ Oh. They take care of each other in like a really balanced way. We had a very similar scene to this, but the other way round. It's really nice to see how balanced their relationship is. And I think they are moving away from it, but
has been a tendency in BL for it to be like wife and husband, and this isn't like that at all. They both have similar roles in the relationship. They both take on similar responsibilities, and they both look after the other person rather than it just being like one person taking the looking after caring role. I love them. I love them. หายเข้าไปในห้องตั้งนาน2 งาน Fuck แต่ off. จะมีงานที่สอนเยอะเลยสิท่าทำอะไรอ่ะ ก็ให้ระวังท่าทีซะบ้าง เดี๋ยวอีกหน่อยนะ You're แผนก disgusting. ดีไซน์เนี่ยเสนออะไรไปก็ผ่านฉลุยหมด เพราะว่ามีคนโปรดของเจ้านาย This is ในทีมอะเนาะ this is exactly why ฉันก็ไม่ได้ Cher อยากจะขัดความสุข didn't บอส want แต่ them บางที to มัน know. ไม่เหมาะสมจริงๆอ่ะ เดี๋ยวผมไว้หาโอกาสเตือนมันเอง Yeah. เจ๊ไอ้แหลมมันโตแล้วน่าจะเข้าใจ Yeah, no, I get what they're saying. I get what they're saying. They do kind of have to like separate work from their relationship. At the end of the day, at work, Gun is Cher's boss, and he has to still fulfill that role. Which is why it's so hard for them to like start this relationship when they're in the roles of like boss intern. But I think maybe they need to set a boundary of like, at work we are boss intern, at outside of work we're boyfriends, and kind of separate those two things, because this isn't working. And even people that support their relationship wholeheartedly are like, this isn't fair. Gunn wouldn't do this for anyone else. He wouldn't do it for any of his other employees. It is very, I mean, it's lovely. As a boyfriend move, it's incredibly sweet. อ้าวตื่นแล้วเหรอครับ ผมลงไปเอาข้าวให้คุณมานะนี่ ผมใช้โค้ดแบบที่คุณเคยสอนกดด้วยนะได้ลดตั้ง 35%เนี่ย He's so cute. คุณตะลึงในความหล่อผมอยู่ครับ He should be. หลงตัวเอง แค่ไม่ชินตายเฉยอะปกติ Casual. ไม่เคยเห็นบอสแต่งตัวชิลที่บริษัทอะดูแปลกๆเหมือนไม่ใช่บอสเลย I think obviously it's like kind of cute that they have this like nickname, but I don't know that it is a nickname, because I think everyone calls it boss, don't they, in the office? I think it'd be quite helpful if Cher called him Gun outside of the office. I mean, I know they're in the office at the moment, but now that they're dating, does anyone else find it a bit odd that he still calls him boss? I don't know. งั้นเอาใหม่นะ ผมอะไม่ได้อยากให้คุณเรียก Yes, ผมว่า this บอส is ตลอด this เว is ลา my thoughts. Okay, we're on the same page. โห ถึงบอสจะมองว่าผมเป็นคนโคตรหยาบคายอะแต่ถ้าจะให้เรียกบอสว่ามึงเหมือนพี่ๆในทีมอะผมไม่กล้าหรอก He's your boyfriend. You should be able to. Just call him his freaking เรียก name. พี่อะได้ไหม ฮะ ไหนลองเรียกพี่กันดิ Please call him Pigan. Oh, yes. Someone likes that. I like that. Yes. พี่กันครับ ลองกินชิ้นนี้ดูหน่อยไหมครับ เดี๋ยวน้องเชป้อน อร่อยนะพี่กัน Oh, you've started something. I don't think that Gunn was prepared for how fucking cute it would be and for how much he would enjoy Cher calling him P-Gun. He's going to end up regretting this because Cher is going to use it to his advantage, which, yeah.
บริษัทเราไม่ได้เป็นใครเป็นหนอนครับบอส แต่ในนี้เนี่ยยังโชว์เลข IP ของอีเมล address ที่คุณทำเคยใช้อ่ะยัง active อยู่ แล้วก็มีการล็อกอินเข้ามาเรื่อยๆครับ ล่าสุดเมื่อวันก่อนเองครับ So he's logging into their system himself. Fuck. เป็นว่าผมไม่รอบคอบเองอะที่ไว้ใจเขามากเกินไป Yeah. แต่ในเมื่อเรามีหลักฐานขนาดนี้แล้วเนี่ยบอสจะไม่ทำอะไรเลยเหรอครับ เรื่องนั้น No. ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เป็นค่ะ หลายห่วงเลย เป็นห่วงบอสเหรอเจ๊ เป็นห่วงเราเนี่ย เดี๋ยวผมจัดการไปนะครับ คนเดียวเลย ไหวหรือเปล่า มีหลายคนนะให้ช่วยก็บอก อาทิตย์หน้าเรามีประชุมไอเดียกันใหม่ใช่ไหมครับ แล้วพบกันนะครับ ขอบคุณครับ You are kind of alienating your team without even realizing it. ทำไมถึงมีคนบอกว่าเกมที่เราเพิ่งเปิดตัวไป เคยเป็นผลงานของคนอื่นมาก่อน คุณไปขโมยไอเดียเข้ามาใช่ไหม Yes. Well, ไม่ใช่ no. นะบอส But, เกมนี้คือไอเดียของผมหมดเลยครับ not all of it. แผนเปิดตัวเกมของบริษัทฟีโนมินอนเกมมิ่งทำไมเหมือนผลงานของเราขนาดนี้ Yeah. มันคืออะไรล่ะทาม อันนี้อาจจะเป็นเอกสารปลอมก็ได้ครับ โอเค ผมก็ไม่รู้ว่าเอกสารพวกนี้ถูกส่งมาจากไหนนะ เพราะงั้นผมจะให้เวลาคุณ Who sent them in? I have a feeling it wasn't Gunn. I feel like the team have gone behind his back, possibly Jack, and sent these, which isn't gonna pan out well. แต่ในระหว่างนี้เนี่ย I don't think that you can prove your innocence because you're not และถ้าเกิด innocent. มันเป็นของจริงขึ้นมาเนี่ย คุณก็น่าจะรู้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น I mean, right. I don't feel bad for him because he did steal the game. Like, I know it was his idea originally, but it was his choice to leave. And he was doing something wrong by sneakily logging back in and stealing all of the progress that they'd made on the game. Like, every, like, new thing, that wasn't his idea to take. Oh, shit. Yeah, I don't think Gunn knows. I don't think it was Gunn. Fuck. บอสเป็นมึงเป็นเหี้ยอะไร จะพังชีวิตกูไปถึงไหน มึงมีทุกอย่างแล้วอ่ะ มึงจะเอาอะไรจากกู พูดเรื่องอะไรบอส Yeah, he didn't do it. มึงมาดิ มึงจะเอาทุกอย่างไปจากกูเลยแล้วไงวะ กูไม่เคยอยากได้อะไรจากมึงหรอกนะนอกจากความเป็นเพื่อนอะ ไอ้คนสันดานเห็นแก่ตัวแบบมึงอ่ะ สุดท้ายมึงจะไม่เหลือใคร He's not ทุกวันนี้มึงเป็นคน selfish. อยู่นะ ก็เพราะว่าเงินไง That is not fucking true. คอยดูนะ ถ้ารอบเนี้ยชีวิตกูพัง He's gonna ruin yours. กูจะทำให้ของมึงพังไปด้วย Right, what the fuck happened between them? Because Gunn's not selfish. From everything that we have seen, that's not who he is. Like, even when he was being a bit of an arse, like, I wouldn't say that he was selfish. He was a little bit, like, in his own bubble. I don't think that he didn't care about other people. I just think that he'd closed himself off so much that he wasn't necessarily thinking of other people, but he didn't realise that he was doing that, because I don't think that Cher has changed him so much that now he's like, I want people to have like a good work life, I want to be a good boss. He's not doing that because he wants like the popularity or whatever. He's doing that because he genuinely cares about his employees, and I think he did think that he didn't realise this was happening. Like, I think he genuinely thought that his employees were happy, and once he realised that they weren't, then he's worked on that. He's not selfish at all, so I need to know what happened between them to make Time think that Gunn is this horrible person that no one can like.
อสครับ บอส No, he needs you right now. He needs you right now. This is more important. นี่ยังไม่ได้บอกน้องเหรอ No, but that's not fair. Gun is like about to have a breakdown. Like, regardless of what the situation is in the office, Gun needs Cher now more than that. That's more important. ขับรถจากกรุงเทพมาชลบุรี ใช้เวลาไม่ถึง 40 นาที ผมว่านะ ต้องโดนค่าปรับแพงกว่าค่าน้ำมันแน่เลยอะ Oh my god, he's crying. พูดอะไรหน่อยดี ผมไม่อยากอยู่กับคุณอะหรือว่าบอสมองไม่เห็นผมเหรอ หรือเมื่อกี้ที่เราขับมาเร็วๆ รถเราตกทางด่วนเราสองคนตายแบบ Oh. Oh my god, I love them. ไม่เป็นไรนะครับบอสร้องออกมาเลยครับโช They're completely each other's comfort. ผมอยากมีคุณแบบนี้ไปตลอดอะไม่ได้ไปไหนสักหน่อย คุณจะไม่ไปไหนจริงๆใช่ไหม No, he's not. I feel like this is almost a freaking marriage proposal. A Boston Babe was never meant to make me cry. Like, I genuinely didn't think that I'd be crying at all. It was meant to be my, like, cute, light-hearted show after all of the emotional shows that I watched. And I mean, oh God. They're just so wonderful for each other. It's just so lovely to see, like, a really nice, healthy relationship. Oh God. กูไม่เห็นด้วยเลยนะเว้ย ที่มึงจะให้แหลมเนี่ยเลิกยุ่งกับไอ้บอส I agree. กูรู้เว้ย กูก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกันอะ I don't think that you should be saying that. I think that you should just be saying, maybe you should, like, set some boundaries whilst you're in the office. Like, they don't need to stay away from each other outside of the office. If they didn't work together, they wouldn't be seeing each other during work hours. Like, they just need to set that boundary of, like, when we're in the office, we are boss employee. When we're outside of the office, we're boyfriends. Like, it's not that hard. มันก็เป็นเรื่องของคนสองคนนะครับ พี่รู้เว้ยโซ่ จริงๆพี่ก็ไม่อยากเสือกหรอก แต่คนที่บริษัทกดดันพี่อีกที แล้วยังไงวะ คือถ้าไอ้บอสเนี่ยมันไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัท แล้วเป็นแค่เจ้าของร้านเกมธรรมดาแบบกูสองคนนั้นก็คบกันต่อได้เหรอ อย่างน้อยกูก็แค่ อยากให้เชมมันพ้นจากสถานเด็กฝึกงานให้ได้ก่อนนะมันจะดีมากกว่า โซ่สงสารพี่แหลมอะครับ มึงอะ Yeah. ทำอะไรอะถามพวกกูก่อนด้วยไอ้แจ๊บ Yeah, no, I agree. I agree. You should not be making this decision on your own, Jack. Even though you are getting pressure from other people at work, and you're the only one that knows what the situation is. But วันก่อนผมมีเรื่อง วันนี้บอสมีเรื่อง แต่อย่างน้อย yeah, โชคชะตาก็ยังใจดีนะครับ at least you're not having it at the same time. And you've got each other. ก็โชคชะตาไม่ได้ปล่อยให้เราอยู่คนเดียว คุณโกรธน้องคุณหรือเปล่า ไอ้ทูบอะเหรอ You should be. I don't think he is though. I don't think he's Gotcha, ba. capable. ผมมันไม่เคยโกรธมันเลยนะ Yeah. ชินแล้วอ่ะ Cher takes so much shit from everyone. Like, it's so sad that Cher's like, I'm used to it. Like, Cher's always like, he's always like teasing and like joking, being like, I'm fantastic. Like, everyone should love me. But then I feel like he doesn't have the high self-esteem as he portrays that he has.
because he lets himself get fucking walked over all the time, and it's just like, it's what I deserve. I'm used to it. No, you shouldn't be, and you shouldn't be taking it. Like, I get the situation's hard, and like Toop lost his sister, and I know that obviously Cher kind of feels somewhat responsible for that, but fuck me. You could at least be mad at him. พ่อของทูกับเทียนน่ะเสียไปตั้งแต่2 คนนั้นเด็กๆ พอพ่อเลี้ยงเข้ามาครอบครัวก็เละเทะหมด Oh yeah, we know that he hates his stepfather. ร้ายร่างกายยังมีเลยอ่ะผมนะเห็นทุกอย่าง ขนาดพี่เคนไม่อยากอยู่แล้วผมจะอยู่ไปทำไมวะ อยู่เพื่อมีชีวิตเป็นของตัวเองไงมักมีเรื่องมาทดสอบความอดทนเสมอแล้วถ้ามันเหนื่อยมากอะจะอยู่ไปทำไมวะ อยู่เพื่อตัวมึงเองแล้วก็อยู่เพื่อเทียน It's not surprising that Toop is on this like incredibly destructive path for his life, considering what's happened to him. It does kind of explain a bit more why Toop's a bit of an arse. เทียน And it kind of does explain a bit more why Cher lets him walk all over him. อยากเรียนสูงๆจะได้มีงานดีๆทำแล้วก็พามึงไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ผมมองทูมันเป็นน้องนะน้องแท้ๆอ่ะอยากดูแลมันให้ตลอดรอดฝั่งว่าแต่บอสเถอะเรื่องไอ้ไทม์แล้วน่ะมันมาต่อยบอสทำไมอ่ะ Yeah, what happened? นี่ก็เป็นคำถามที่ Yeah, right. I don't think that Gunn is the most self-aware person. It's taken Cher being like, you do realise that this is the situation. Like, you do realise that this is how people view you. For Gunn to be like, oh, yeah, I can see why people would think that. I can see why people would have these thoughts on that situation and those actions that I did. Like, I'm not surprised that Gunn doesn't know what he did. นี่คุณเชื่อไหมตั้งแต่วันนั้นที่ผมนัดคุยกับมันน่ะผมก็ไม่ได้คุยไม่ได้เจอกับมันอีกเลยนะผมก็คงไม่ต่างจากคุณหรอก Oh, no. It's because Gunn doesn't know about the evidence being sent, which is what I said. I said I'm sure it's not Gunn. I don't know who it is, but it ain't Gunn. Might be. I wouldn't be surprised if it was Jack. ทำไมผมถึงชอบคุณขนาดนี้นะเฮ้ย It's a bit of a backhanded. เคชอบพี่ไหม You know that he does. อะไรวะเนี่ยเร็ว Come on, he Oh, needs my to God. hear it, especially after what Time said. ตามนั้นน่ะ Did they sleep on the beach? I mean, surely like the tide would have come in at some point. They're adorable. I love them. แต่อ่างผมล่ะครับ พาลูกคุณหนูมานั่งตากน้ำค้างทั้งคืน เดี๋ยวเป็นไข้ช็อกตายขึ้นมา เอาลูกที่ไหนไปคืนแม่เขาอ่ะนี่เป็นห่วงเหรอ Of course he does. นี่บอส ตอนมัธยมครูไม่เคยสอนตีความประโยคเหรอ โคตรมั่ว ป่ะ เล่นน้ำกัน โอ้ย What? ไม่เอาอ่ะ
เปลี่ยนเดี๋ยวรถเปียกหมด ผม True. ซื้อรถใหม่อีกคันยังได้ I'll just buy a new. Literally, how many episodes ago was it? Like 3, 4, maybe. He was like so concerned about his seats getting wet. And now he's like, it's fine, I'll just buy a new car, let's go in the sea, get wet, and then like make my car stink by sitting in it damp all the way back to Bangkok, and I'll just buy a new car. Fuck it. Oh, rich people. เราสองคนหลุดมาอีกโลกเลยนะบอส นั่นน่ะสิครับ You gotta go back to the real world soon though, haven't you? มีความสุขแปลกๆสรุป มีความสุขหรือแปลกเนี่ย มีความสุขก็กลัวมันหายไปอะ Mm. เพราะความสุขของบอสคือผมอะ Then he's not going anywhere. Oh. ครับ กลับกันเถอะเดี๋ยวเข้างานไม่ทันอ่ะ จะกลัวอะไรอะครับ เจ้าของบริษัทนั่งอยู่นี่ Yeah, but you can't keep taking advantage of What the hell, boy? this. ตายก่อนแม่อะ ผมไม่เอานะ มีแรงอยู่ด้วย ก็รู้แล้วนี่หว่า Everyone's looking at you because everyone knows, like, there was the whole altercation of like time storming in and punching Gun in the face, and then you ran off together, and then you arrive back here together. Like, it's so suspicious. No wonder everyone's staring at you. It's obvious that you've kind of spent all night together. Yeah. เมื่อ What คื the นไปมา fuck? Yeah. แถวนี้อ่ะ ไปกับบอส Yes. เออ มึง กูมีเรื่องจะคุยด้วยอ่ะ ค่อยคุยตอนเย็นได้ปะ เดี๋ยวกูต้องลงไปซื้อกาแฟให้บอสอีกอ่ะ ไอ้แหลม เย็นนี้ทีมนัดกินหมูกระทะนะ กูขอชวนบอสไปด้วยดิ ไปซื้อกาแฟแล้วเดี๋ยวรีบมา Oh. Yeah, Cher has no idea what's going on. Yeah. กาแฟมาเสิร์ฟครับ บอส เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีอาจารย์ที่มหาลัยมาเยี่ยมบริษัทนะ อาจารย์มาแบบนี้ก็แสดงว่าคุณใกล้จบแล้วสินะครับ Mm. ใช่ Yeah. อีกครึ่งเดือน พูดถึงเรื่องฝึกงานแล้วก็ใจหายเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเซ็นไม่ให้ผ่านเพื่อให้ผมอยู่ต่อเนี่ย อันนี้โกรธจริง ผมสามารถทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอครับเนี่ย ชี้โพงให้กระลอกปะเนี่ย Am I teaching a fish to swim? ฝึกจบไปเดี๋ยวก็มาหาได้ มหาลัยผมอยู่ใกล้แค่นี้เอง You're still gonna be ก็ไม่ได้เจอกัน boyfriends. ทุกวันเหมือนอย่างตอนนี้นี่ครับ งั้น คุณย้ายมาอยู่กับผมเลยไหมล่ะ I think that's a great idea. บอส เดี๋ยวเย็นนี้มีตี้หมูกระทะ ส่วนครับ ใจง่ายจังอ่ะ If you're there, he's แล้วก็ there. บอกว่าใครเป็นคนถามอะครับ เอ๊ะงั้นเย็นนี้เจอกัน ไปละไป บอสอยู่กับพวกนี้ได้ใช่ปะ ได้สิครับ สบายมาก หยิบให้หน่อยดิ ครับ รีบมาเลยมึง เดี๋ยวกูไปช่วยแหลมนะ
มันหนักอะถือคนเดียวไม่ไหวหรอก They're all like, don't you fucking dare, we've told you not to speak to him until we've had a conversation. Like, no one... I get that, like, Jack's in the workplace, so he's got, like, a different viewpoint on it. But when every single other person in your friendship group is like, do not have this conversation with him, maybe you should rethink the conversation. Like, I think that the conversation needs to be had. I just think that maybe Jack's going about it in the wrong way. Like, I don't think that they need to break up, and I don't think that Cher needs to stop seeing Gunn. I just think that maybe they are a bit too... Their relationship is bleeding too much into their work life. มาช่วยมึงไง โอ้ยถาดแค่นี้กูยกได้เว้ย He's got something to มึงทำอะไร say. กันวะ ถามทำไมเนี่ย มึงควรอยู่ในละเว้ยเช อะไรของมึงเนี่ย No! แจ็ค Fuck off, Jack! คือตอนเนี้ยที่บริษัทอะเขานินทากันสนุกปากเลยเรื่องมึงกับบอส ยิ่งมันที่บอสจูงมึงออกไปอะยิ่งเป็นขี้ปากคน แล้ว Yeah. Yes, Cher. I love that Cher's like, yeah, and? So what if they're fucking gossiping? Like, do you think that that's going to make me end my relationship with Gunn? No. Well, I hope not, anyway. I hope that Cher's going to come out of this conversation and be like, I don't care what people think. I like him, and I'm going to be with him. ไม่ได้แคร์ไม่สนใจเรื่องขี้ปากชาวบ้านเขาอะ แล้วมึงจะพูดทำไม ไม่ใช่ที่กูที่ไม่แคร์นะเว้ย บอสก็ไม่แคร์เว้ย แต่มึง Yeah. ต้องแคร์เว้ย No, you Well, shouldn't. I don't care Exactly. what Why should he? มึงต้องแคร์ความรู้สึกบอสเขาไง Because it's given him a bad rep. That's true. That is true. มึงฝึกงานจบก็จบ But he still has to work with these people. เขายังต้องอยู่ที่นี่ ต้องบริ Yeah. หารต้องคุมคนที่นี่ And it is affecting his ability มึง to บอก do กับกูว่า so. ดีใจไม่ใช่เหรอ ที่กูทำให้บอสกลับมายิ้มได้อีกครั้งอะ อันนั้นกูเป็นคนพูดเองกูโอเค แล้วกูก็ดีใจเว้ยที่เรากับบอสอะสนิทกัน แล้วมึงจะให้กูทิ้งเขาเหรอ Yeah. แต่ว่าความสัมพันธ์แบบเนี้ยมันสมควรแล้วเหรอวะ Okay. Right. No, I get what Jack's saying. I do get it. Like, obviously last time I misunderstood Jack and was like, is he being homophobic? No, I don't think he is. I think the point that Jack's making is, do you think it's appropriate for the CEO of the company to have a relationship with an intern? Which, I think it's a grey area. Like, I get where Jack's coming from. Do I think they need to break up? No. Do I think that what they've been doing in the office is inappropriate? Yes. Yes, I agree with him. There's favouritism, and it's unfair to other employees, and Jack is right. It is going to impact. It's impacting Gunn's reputation, and it is going to impact Gunn's ability to manage his employees. It doesn't look good for him. I don't think that they need to break up over it though, but I just think that they need to change things whilst they're in the office. And to be honest, if Cher did leave him, I don't think that that would be beneficial. Like, I think that that would make things so much worse for every single person that's in that office. Because Gunn would be fucking miserable. And it was a horrible work environment before Cher came and made him happy. So, เจ้าของบริษัทกับเด็กฝึกงานอะสมควรแล้วเหรอวะ มาแล้วจ้า ทำไมนานจังครับ มัวแต่เลือกไอ้ลูกชิ้นชีสให้นี่อยู่ดิ that was harsh. Oh, I have so much to say about this. I'm really sorry. I get it. Like,
I do genuinely think that Jack is coming from a place of protectiveness. Not only trying to protect Cher, but also trying to protect Gunn, because he does now consider Gunn a friend. And Gunn is a little bit like a puppy, like you want to protect him. However, it's his best friend's happiness that he is potentially destroying right now. Like, it's not just Gunn that has become a much happier person since Cher's come into his life. Like, Cher also now has a place of comfort, like, now has someone that he can share his struggles with, and is very happy with Gunn. And I think that it would be incredibly upsetting for him to lose that. And I don't think that Jack has necessarily considered that. Even though I do think Jack means well, and he is trying to protect them both. เชคุณเป็นอะไรบ้างครับเนี่ย ควันเข้าตานิดหน่อยอะครับ แสบมากหรือเปล่าครับ เป็นอะไรมากไหม มากอะครับแต่ไม่เป็นไรครับ There, oh, you fucked it. Look how upset he is. They're all going to be pissed at you, Jack. มึงพูดไปแล้วเหรอ Yes. เฮีย ผมรอนานกว่านี้ไม่ได้อะถ้ายิ่งลึกไปกว่านี้ยิ่งออกยากอะ It's already deep enough, แล้วพี่แหลมจะ Jack. โอเคไหมครับ ตั้งแต่โซ่รู้จักพี่แหลมมาเนี่ย Yeah. ไม่เคยเห็นพี่แหลมเป็นแบบนี้เลยนะ Oh. ฝันดีนะครับเช ทำไมบอสถึงชอบผมเหรอ ถ้าให้พูดเราคงไม่ได้นอนกันนะครับ เยอะ แล้ว เคยคิดไหมอะครับ No. ว่าวันหนึ่งจะเลิกชอบ Never. ทำไมถึงถามอะไรแบบนี้ล่ะครับ เปล่าอะครับ อยู่ๆก็คิดขึ้นมา เลยลองถามดูเฉย It's a massive, like, catch-22 situation for Cher. Because on the one hand, I think he sees what Jack's saying, and he doesn't want to hurt Gunn by putting him in a really awkward position with his employees, and he doesn't want people to think badly of Gunn. But he, through the conversations that they've had recently, I think he's also aware that if he breaks up with Gunn won't be in a good place. So I think he's trying to, like, feel out whether there, would be a time where Gunn could get over him. Which I don't think that he would. Gunn's in deep now. Like, you are it for Gunn. ที่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ๆฝันดีครับบอส ฝันดีครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะ เจ้าของบริษัทกับเด็กฝึกงานนะสมควรแล้วเหรอวะ Cher's never thought of their relationship that way, though, I don't think. It's like, for him, it's not a company owner and an intern, it's Cher and Gunn. Did Cher not even sleep? I think maybe you need to have a conversation with him. แต้อ่างผมอีกแล้ว กี่โมงแล้วครับเนี่ย สายหรือยังอ่ะ เดี๋ยววันนี้แยกกันไปนะครับบอส ทำไมล่ะครับ People are talking.
คือผมว่าจะแวะหอก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเปิดหน้าต่างทิ้งไว้หรือเปล่า กลัวฝนตกกับน้ำท่วมห้องอะ He'll be like, I'll take you there and then we can go to the จ office ริงๆผม together. คุณแวะหอก่อนก็ได้ ไม่เป็นไรดีกว่าครับ ไอพี่แจ็คมันไลน์มาบอกว่าเดี๋ยวมันจะมารับที่หออะไม่อยากขัดใจมัน เรื่องของเรา เรื่องอะไรอะ What do you mean, what thing? นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าอะดูแปลกๆไปตั้งแต่เมื่อคืน Yeah. ไม่ได้เป็น บอสก็รู้ว่าผมโกหกไม่เนียนอะถ้าเป็นอะบอสดูออกไปแล้ว Well, he can tell that something's wrong. อยากนอนดีกว่า Like, เจอที่ออฟฟิศนะครับ you aren't a good liar, and it's obvious that something's wrong, and he can fucking tell. สู้ๆดิไว้เช Hmm. You got this, โอ Cher. เวอร์แล้วจริงๆเหรอวะ No, it's not. The thing is, like, I'm like, I think that you should tell him. I think that you should be like, look, I'm worried. People in the office are going to see you this way. I'm worried how our relationship looks in the office. So maybe we should, like, keep things separate. However, I don't think that Gunn would. I think Gunn would be like, I don't care what people think. I think Gunn's reaction would be Cher's initial reaction, which was so, like, I don't give a shit what people think. I'm happy in our relationship, and that's all that matters. So, I don't think the conversation would end with them resolving anything. But I still think that they should communicate. They're normally very good at communicating with each other, but Cher's also very good at hiding things. Well, he's not. He's not good at it, but he does hide things from a lot of people. คุยกับน้องแล้วเหรอ Is that not fucking obvious? คือผมตัดสินใจผิดว่าเจ๊ทำแบบเนี้ย Yes. ผมไม่ควรมาเสือกเรื่องมันหรือเปล่า โอ้ยอย่าให้เป็นห่วงอีกคนสิ ผมเองก็เคยมีคนรักอะรู้ว่าการเสียเขาไปมันทรมานแค่ไหน ผมไม่น่าทำแบบนี้เลยว่ะ No, you ที่แจ็คทำไป shouldn't. ก็เพราะหวังดีกับน้องไม่ใช่หรอ You did, but you've hurt your best friend in the process. เอาขนมไปให้น้องกัน I also think that Jack, because obviously Cher has not been hiding their relationship, but has been avoiding questions and has not really told them about his relationship. I think that Jack didn't realise how deep Cher was already in. And that if he did know that, I'm not sure that he would have had that conversation with him. Because I'm pretty sure that Cher's in love with Gunn. We know that Gunn's in love with Cher. He's told him. ไหวบังคมพะยะค่ะ อยากให้น้องอารมณ์ดีไง ขอบคุณครับ กินอะไรบ้างนะ เป็นห่วง อร่อยนะอันเนี้ย Gunn. อันนี้แก้วบอสนะครับ What? ใช่ค่ะ No. ของบอส แล้วเอามาให้ผมทำไมเหรอครับ อ้าว ก็คุณเป็นคนใช้มันไม่ใช่เหรอคะ มึงไหวปะเนี่ย No, of course he's not. อะไร ไหวดิ ตาเขาก็พูดถูกอะปกติกูเอาแก้วนี้ไปซื้อกาแฟให้บอสตลอด แกคงเข้าใจผิดแหละมั้ง เนี่ยดูสิ จะไม่ให้เป็นห่วงได้ยังไง ขนมเอามาให้ก็ไม่กิน เอามา Yeah. ดูเร็ว เจ๊ให้มันไม่ใช่หรอ ชิมคำนึงเอามา เฮ้ยทำไมวันนี้ดูหงอยขนาดนั้นน่ะ Yeah, you're normally so happy. นี่ดูออกชัดขนาดนั้นเลยเหรอ Yes. ก็ชัดซะขนาดนี้ ก็แค่จะฝึกงานจบแล้วอะมันเลยวิว ถ้างั้น เดี๋ยวพี่ก็จะได้เจอเจ้าของแก้วตัวจริงแล้วดิ ๆมั้งนะพี่ Probably not. ถ้าเขาไม่ได้ให้เด็กฝึกงานคนอื่นมาซื้อให้อะก็ได้เจอแหละ อาจจะดูดุๆหน่อยนะพี่ไม่ต้องกลัวเขาหรอก ถ้าผมไม่อยู่อะก็ฝากดูแลเขาด้วยแล้วกันนะพี่ Oh. โช
งกาแฟอร่อยๆให้เขาด้วยนะ โอเค You love him. งั้นแป๊บนึงนะ You wouldn't be this hurt and in your head about this whole situation if you weren't already in love with him. Oh, he didn't even bring the fucking coffee. Fuck. นี่แกไปอยู่ที่อยู่ได้ไง Chair gave it to him. จะเอาไปให้กันใช่ปะไปด้วยกันดิ ผมฝากให้บอสหน่อยได้ไหมครับ รบกวนด้วยครับ อะไรก็ได้ นี่น้องเขาทำแก้วให้อยู่ด้วยเหรอเขาทำให้ตอนจบฝึกงานอะแค่เอาแก้วนี้ไปที่ร้านบาริสต้าก็จัดการให้ โห โคตรน่ารักเลยอะ Really cute. ไม่ทำหน้าอย่างนั้นน่ะ เป็นไรปะเนี่ย Something's clearly up with him. ไม่รู้เชเป็นอะไรอะทำตัวแปลกๆหลบหน้าไอยูไปทำอะไรให้เขาโกรธหรือเปล่า No. ไม่มีนะเมื่อคืนยังนอนกอดกันอยู่เลยอะ Oh, he's so อ๋อแต่ว่านอน cute. เฉยๆยังไม่ได้ว่าอะไรสักคำเลย หรือว่าไอเผลอทำอะไรผิดไปอะยูไปทำอะไรให้เขาโกรธหรือเปล่าล่ะ You didn't, baby. You haven't done anything ไม่รู้อะ wrong. ยิ่งต้องหาคำตอบนะรู้ป่ะ ปล่อยไว้แบบเนี้ยระวังให้ดี Oh no. This is gonna make things worse. This is gonna make things worse if you go out there and have this conversation in front of everyone. Like, oh, but Cher's not telling him what's wrong. So how the fuck is Gunn meant to know that? Oh. คำตอบไง ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ดีไม่ใช่เหรอ เชฮะไปกับผม This isn't gonna go well. I knew that something was gonna happen to like impact their relationship because things were going way too good. Like things were going really good. They were having like this lovely cute relationship and I was like, this isn't gonna last. This isn't lasting. I didn't realise that thing would be Jack. But I feel bad. Like I'm not pissed at Jack because I think that because Jack did come from a really good place. He meant only the best. Like he really meant well, but he miscalculated things. I don't think that he knew how much Cher has already fallen for Gunn. I don't think because Cher hasn't talked about their relationship, he doesn't get their relationship and he doesn't know how deep it already is and he doesn't know that they've had conversations about spending the rest of their lives together, and I think that if he knew that he wouldn't have said what he said. However, I love that Gunn was like, well, this can't stand, like we need to solve this now. Gunn is the reason why we need more adult relationships portrayed in BL because it's like, yes, this is a healthy way to act in a relationship. Like, Gunn's like, there's something up with Cher. He immediately asked him the first time and Cher was like, there's nothing wrong. And then he was still a bit suspicious. But he was like, okay, you said that there's nothing wrong, so he chose to believe him, which I think at that point was the right move. And then it's gone on further and he's like, no, you are ignoring me, there's clearly something up, have I done something wrong? And rather than like being up in his head and being like, why is he pissed at me, I've done nothing wrong, like have I done something wrong, he was like, no, the only way that we're going to resolve this is if we have a conversation. So he immediately was just like, okay, let's solve this, let's just go find out, let's just go talk to Cher. Perfect. I mean, I think that it's not helping with what is actually up with Cher, but I mean, Gunn doesn't know what's up with Cher because Cher hasn't freaking told him. I love their relationship so much. It's so nice to see like a healthy, mature relationship.
Who would have thought that would be fun to watch? I hope that things get, like, I hope that Cher tells him next episode. That's the only thing that I'm like, oh, please, Cher, because Cher's so used to hiding things from people to protect them that I hope that he actually does tell Gunn what's up and that they have a conversation about it. As always, I will be uploading my reaction to the next episode of A Boss and a Babe next Friday. So if you wanted to catch that, it would mean so much to me if you would subscribe to my channel. Thank you so much for watching. I really appreciate it. And I will see you next time.